En plus, vous voulez que je vous dédicace ça? On n'osait pas ça vous le demander, mais si vraiment vous y venez, ça salue. Qu'est-ce que tu fais de ce côté-là, Caro? Je demande une dédicace à Monsieur Mélenchon. Il va être content, je pense, d'avoir fait du printemps. J'en ai promise une aussi, une de vos dédicaces. Alors attends, vas-y, vous voulez bien le tenir, mademoiselle? Honneur aux femmes. Non, je prends. Attends. En plus, c'est un stylo qui marche. Ah. Tu vas voir, je vais lui faire. Non, mais il va pas. Une faucille et un marteau. On n'en voit plus d'ailleurs, de faucille et de marteau. C'est pas des outils qu'on voit beaucoup maintenant. Il y a un petit sourire quand même. Parfait. Attends, oui, ça y est, je l'ai signé. Jean-Paul, ça sent bon pour nous. Mais c'est pas un transfert, hein, je vous rassure. Ah ben moi, ça me dérangerait pas. Non, vous savez, la démocratie, bien. C'est de convaincre. Hein. Absolument. Mais c'est très important de le... Non, mais c'est à vous, là, les jeunes de droite, là, qui dit ça. Notre rôle, c'est pas de séduire, c'est de convaincre. Alors, bon, des fois, c'est pas facile. Vous, c'est très dur pour vous, hein, ça, je le comprends. Oh, un peu moins quand même. Ça, c'est vrai que vous on verra le 28. Ouais. On verra le 28. Mais bon, alors vous allez perdre. Il faut gérer. Non. Non, mais vous allez gérer votre déception. Ben oui. C'est pas fait. Je suis d'accord. C'est pas fait. Mais perdez avec le sourire. En vous disant, c'est la démocratie. Je pense qu'on gagnera dans la joie. Tout à fait. Hein? On gagnera dans la joie. On pensera à vous. Donc vous voulez perdre dans la joie? Non, gagner. Enfin, c'est quand même très gentil de nous avoir consacré quelques minutes. Bon, c'est trop c'est marrant, non? Consacré à des gens qui ne sont pas vos électeurs en plus. Non, mais qui sait, peut-être que quelques-uns d'entre vous, en rentrant, vont se dire finalement, il est ce type, il est pas c'est mal. Pas le diable. Donc, monsieur Lecoq, il doit être très bien aussi, c'est son copain.